Anerchiad y parch Lewis Valentine I etholwyr Sir Gaernarfon. Anwyl gyd Gymru a Chymraesau. Rwyf yn gofyn I chwi roddi eich pleidlais I mi yn etholiad Sir Gaernarfon. Mae fi yw'r ymgeisydd seneddol cyntaf yn holl hanes Cymru I gymryd rhyddid Cymru ac ymreolaeth I Gymru yn unig sail a pêl mewn etholiad seneddol. Mae'r etholiad yn Sir Gaernarfon yn gychwyn I gyfnod newydd yn hanes politicaidd Cymru. Bydd llawer o arwyr gwleidyddol Cymru yn hiraethu am weld dydd ymreolaeth. Dyna freuddwyd Michael Jones y Bala, Gwilym Hiraethog, Thomas G, Emrys ap Iwan ac eraill lawer. Ond ni chododd erioed o'r blaen, blaid Gymreig I gyflawni dyheadau y gwlatgar. Yn awr, y mae plaid Gymreig mewn bod. Cewch chwithau, etholwyr Sir Gaernarfon, hen gartref yr ysbryd annibynnol Cymreig. Gyfle nawr I gyflawni hen obeithion eich gwlad. Dyma gyfle I Sir Gaernarfon fod yn wynfydedig ymysg siroedd Cymru. Cref a farnoch yn hyderus. Os yw eich calonau yn llosgi ynoch gan ddyhead am fyd gwell ar Gymro a Chymraes, am god eich gwlad I barch, os mynwch chi fod yn rhyddion ar eich tir eich hunan, a thaflu oddi ar Gymru gan rifoedd o ddirmig a sarhad, os mynwch chi weld y Gymru hon yn ardd yr arglwydd. Os dyma ddymuniad eich calon, yna pleidleisiwch I mi yn yr etholiad hwn. Reiddoch yn rhwymau Cymru. Lewis Valentine.